Hakotor yok shamani ashuk bishi lai thangka nungjaknai tini bial tabuk potongkho hasuk amchayo khwai hangkoni mongya kami block bai khobjak som teisa amchayo tabuk bo tuishani tuirumo nungai matongkho kabangko glukurokno haini bagai tuinungmani bisingtino bemuk angai mano hini shaka amchaini lukurok khwai hangkoni mongya kami block bai khobjak som teisa amchayo nungjaknai tuika hamni bialo kalaijak tongko song lukurok amchaini lukurokni shanmok nungjaknai tuini tuimuk korini bagai salbrungno tuisani tuirumu hayake holongni tuiormano nungai thangai ma tonglaikha borok watini jorao hinke o tuirumui thango harpekni bagai fia abrono nungai ma tonglaikha amchaini lukurokni koksel samuk salkologromoi o tui hamyano nungai tongmani bagai diarrhea khobai tebo bemuk mano hini shaka YRY administration ni mokol klaidinani naifano tabuk sak joratei nungjaknai tui kaham mania khoborok som teisani tongko songlukurokni kaisano shanmok leria buino nungjaknai tui kahamni shep ketal tuini project bai thango thepana te sakaham toninani shep rönani engthong hini shaka ছড়া এটা কি জল নুনা জল নুনা জল ছড়ার জল হ্যাঁ ছড়া জল এই জলই আপনারা খান খাই আর পাইতো না তো জল আর জল নাই আর জল নাই অসুখ হয়নি রোগ তো পাই বেদনা পেট ব্যথা না পেট বেদনা পেট খারাপ এই মতো এই এটা খাইলে এই বেদনা হয় কি নাম আপনার আমি নন্দদান মৌসুম tabuk naithaiklayo salkolokni tuini bial no obosuk dowoi tui kaham khandinani bagai ya prisejakno Bureau Report News Now